kaluhil kemwekemw mwohn sampah. I kin men mihmihte rehmwo, wie lingalinganki uhk. Oh I men kihda kaluhil kemwekemw mwohn sampah. Kapwaraso en ni menseng kan, kin idando lingan en mesomwen. Me kin daker pohn sehd kilas pohn liaia, I ahpw men kalapwongki luhkala. Wasa mwahu pahn edi mwahu en ni weramwen, me I sou kin pweriong. Me iangahki omwi kilekis kamwakidi tikitik. Wasa mwahu pahn edi mwahu en ni weramwen, me I sou kin pweriong. Me iangahki omwi kilekis kamwakidi tikitik. Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang Dolonier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Dolonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watt. Iang oh ni menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohng nan ei tungoal pwukat en rahnwet, wahu pahn kupwuren eni lap Samatail Koht, oh kaping pwehki esingek en mour me Kauno Koht ketikihong kitail, oh kitail pil konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Kei pweni pwehn erekiso kohn Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likeil, Nahnalek, oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimamwail sounpar Fraulein Frederick me pahn patohwan pahkihda prokram en ansou kiset, oh I patohwan wiliandi board, commissioner, management, oh tohndoadoahk en V6AH koaros oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu, oh patohwan luke kupwur akan oh koaros ong nan broadcast en rahnwet. Ni August 28, pahr en Kauno 2023, nan AM radio kilohertz 1449, nan irairen broadcast awa 16 sang kuloak 6 ni menseng lel kuloak 10 ni soutik, FM radio megahertz 88.3, nan V6AH YouTube oh Facebook live feed, oh nan FSMTC Cable TV Channel 22, nan irair en awa 24. Sapwellimatail prokram akan kin patohda rahn koaros, oh kin tepki prokram en kapwurisou sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Prokram en kapwurisou sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 ni soutik, oh prokram en pwongin sang kuloak 10 ni soutik lel kuloak 6 nimenseng. Iang oh ahi tungoal alap Lepin Soplin. Kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail prokram en rahnwet ki mahsen en Koht me pahn sang nan rongamwahu en Madiu, irelaud 23, iretikitik 13 lel 22. Me mahsanih: Meid suwediong kumwail, sounkawehwehn kosonnedo oh Parisi kan, malaun amwailen! Kumwail kin ritingadihsang aramas akan wenihmw en wehin Koht, ahpw pein kumwail sohte kin pedolong de mweidohng aramas akan me kin nannantihong en pedolong nan wehio rehn pedolong. Meid suwediong kumwail, sounkawehwehn kosonnedo oh Parisi kan, mwalaun amwailen! Kumwail kin adihasang imwen liohdi kan ni amwail kin liliasaski kapakap reirei, iei me kumwail pahn alehki kalokolok laud mehlel. Meid suwediong kumwail, sounkawehwehn kosonnedo oh Parisi kan, mwalaun amwailen! Kumwail kin sansararaki nansed oh kotewei wehi kei me kumwail en wekidong lamalamen aramas emen ong ni amwail lamalamen mehn Suhs. A ni ah lohdier, kumwail ahpw kin wiahiong en warohng kohla nan ehl pahn pak riepak laudsang kumwail. Meid suwediong kumwail, sounkaweid maskun kan! Kumwail kin padahkihong aramas akan dene mehmen me kin koluhkihla tehnpas sarawio, e sohte pwukoahng eh kaula, a me kin kaukihla kohl en nan tehnpas sarawio, ih me pwukoahng ah kaula. Maskun pweipwei amwailen! Mehnia me kesempwal mehlel rehn kohl oh tehnpas sarawio me kin kasarawihla kohlo? Kumwail pil kin padahkihong aramas akan dene mehmen me kin kaukihla pei sarawi ehu, e sohte pwukoahng ah kaula, a me kin kaukihla mehn meirong me mi powe, ih me pwukoahng ah kaula. Ia uwen amwail maskun? Mehnia me kesempwal mehlel rehn mehn meirongo de pei sarawi me kin kasarawihala mehn meirongo? Eri mehmen me kin kaukihla pei sarawi ehu, e kin kaukihla pei sarawio oh mehkoaros me kin mi powe. Oh me kin kaukihla tehnpas sarawio, e kin kaukihla tehnpas sarawio oh Koht me kin ketiket loale. Oh me kin kaukihla nanleng, e kin kaukihla mwoalen Koht oh ih me kin ketiket powe. Met iei duwen mahsen en Koht. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Maing Maria, inen mahk en Koht, komwi me ketin kaipwihedi atail Kaun Sises Kristus nin sampah, oh komw kin pousehlahte dakerki sampah sapwellimomwi lingaling. Komw kupwure pwe sen iang komwi pwoson Koht ni mwuledek, oh kapinga ih pwehki atail kak en dak nan rahn kapw wet. Komw kupwure irail me kapisaled kan, Mehlel nan ansou me soumwahu doar mie nan sampah. Ahpw mehlel irail akan me soumwahu wet sairadahr arail tungoal mour. Komw mwahngih duwen lokolok en sapwellimomwi Iehroso ansou me komw ketin pen lohpwuo. Komw kasakaskin kiht rehn sapwellimomwi, at Kaun, oh rehn Koht Sahm, pwe en ketin kadarodo Ngehn Sarawi, pwe en kamaraini kiht, kahluwa kiht, oh nekinekid kiht ansou koaros, wahdo oh deke pwukat ni popohl. Komw kupwurei kiht, Maing, ni at kalahngan, pwe sen pousehlahte wia soun kowa likilik kei en sapwellimomwi kapikipik kan, oh kapwaiada kosonned akan en Sises, sen poakpene oh poakohng Koht oh menimpata kan. Se patohwan pwaredi oh pwongih ih, pwe ih me at Kaun, me ketidohr pwe en kadehdehda ahlo me ah ketin lokolok oh pwoula pohn lohpwuo, pwe en ketin kahluwahng kiht nan peren en sapwellime iasada. Se patohwan peki me pwukat ni mwaren at Kaun Sises Kristus, me kin iang Sahmo oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun, Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Kalahngan en lamalam sang sapwellimatail Padre Dale Pancho sang Mwomwohdiso en Catholic nan wehin Pohnpei. Se patohwan lukulukehngete mwomwohdiso teikan me inengieng oh kak sawaskihda me pid kapakap en menseng kan en kupwur kalahngan ketido patohdo V6AH ong recording, de komw kak eker nempehn telephone 320-2296. Kitail pahn ketin pepeswei nan prokram en kamweit en koul en kaping sarawi. Station pwehn ia Jehovah, my song, yeah, Sali. Kalon kupwur koaros me I kak me ketin kamweidikilahr ngilen kaunen kaping sarawi kan, peipeipwong kupwur akan sang Elingin Pohnpei, V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 38, sipilalahr kuloak 6, de minit 22 mwohn kuloak 9. Kitail pahn ketin pepous wei nan sounpwong program en kamweid en kaunen Pohnpei kan. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh activity. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng mehteikan oh karakarahk. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikadalahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoakohng Mehn semen kan re perenihda, oh kalowehdiero kohdohlap, oh eri kalowehdiero kohdohlap. Kanikihdo mara, seiseiki seli oh en mi soun kawahn, ari kohdier, oh en mi soun kawahn, ari kohdier. Soumatowe ape, kumwail mahkohngihdo, pweseni kapwatada oh sapwela, oh pweseni kapwatada oh sapwela. Lepin reren eri sapeng, kapwatada me ke anahne, pwe iei kapwatehn wahlo me kitail wia, oh pwe iei kapwatehn wahlo me kitail wia. Komw laidie sapwen, selidi kalokoloko me duwehte ahn Sises kalohpwuwala, oh me duwehte ahn Sises kalohpwuwala. It's an RP6 production, introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kichi Boy. Sohte manaman. pwurenlahr. Kiht koaros me pwihki isiakan duwe men pahn men pwurehsang kiht, wehwehki men mehla. Kommoal, kommoal dien Mahlai, Mahlailai sang en at kana doko me iaudasangehr mehla. Koaros peren dako kol kapinga Nanmwarki, Kaun en wehi pokon. Solahr at koapworopwor, awiawier mehla, met nohn kapwuriamwei, mwein se ouraman. Iei kei pwoni pohn erekiso nohn pwutak Pikiniap Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Kasohrala. Engi, engi, sohpeidi. Ire ketin lapwidingidi. Menin kairo iei sohpeidi. Kaperen imwei wet, kahlek kadains, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Kaperen imwei wet, kahlek kadains, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, kepirokok pil welikok, sohpeiwei, kepirokok pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolien imwei. Oh, kepirokok pil welikok, sohpeiwei, kepirokok pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien imwei. Waitress me laud sapisikihdo, pahpwet nowen pwoat, wehin litok, kitail iang nan piripir. Waitress me laud sapisikihdo, pahpwet nowen pwoat, wehin litok, kitail iang nan piripir. Oh, kepirokok pil welikok, sohpeiwei, kepirokok pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien imwei. Oh, kepirokok pil welikok, sohpeiwei, kepirokok pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolien imwei. Kaperen imwei wet, kahlek kadains, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, kepirokok pil welikok, sohpeiwei, kepirokok pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolien imwei. Tungoal keipweni pahn kupwuren erek soko, ih soko, sapwellimar likamw ko. Re ketin kupwure ohl emen iakaka, sapahrek me tungoal en iki. Wasa kan me sohte itar nan kupwur akan, a re ketin kupwure ohla. Pwe piraki me I pwapwa. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwetala kupwur akan. Kupwur koaros me karokarongehiong, re ketin kupwur mwahu oh keromwahl. I maliakaka wet. Keidi kan koaros re karokarongehiong, oh ketin seweseiek, pwe ngehi seri sakoahiek, me patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien ndamwaidala kupwur akan. Kupwur koaros me ketido nan rahnwet, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. Kimeliakakau wet, pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien ndamwaidala kupwur akan. Keidi kan koaros re korokorongie, oh ketin seweseiek, pwe ngehi seri sakoahiek. Come everybody, we are gonna rub it on styling all night long. Come, come. Each and every one of you. We are very, very happy just to see you all tonight. But we're very, very sorry. We have not much to offer you. Yes, it was a while that we're all together. Oh, we are proud, we are proud to let you know that we come from the beautiful little islands, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, we are proud, we are proud to let you know, you know that we come from the beautiful little island, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, chat with friends, enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin komkoumwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en station en South, minit 32 pwilalahr kuloak 7. love you till the morning comes. There's so much love from my heart. We are gonna show you the red you know. Drink tonight, feel alright. I rub it up, styling all night. Rub it up, styling under the coconut tree. We are gonna let you styling under the coconut tree. Your lips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, please release me from this pain in my heart. 'Cause all I feel is all this pain. And all I need is all your love. That's right. Every time I see you, girl, I feel the vibration. Oh, yeah. When we touch each other, girl, sweet sensation. Oh, yeah. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your home, my love. You find my happiness. Ooh, baby, take me back. Maing ko, kumwail ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6H, kuloak en station ansou kiset, kuloak 8, audepen pwukat kan konehng sansal reken, mehlel audepen sapwellimatail iren mesen nan rahnwet me kin alahldi wasahn, sang wasahn kasawih iren mesen nan wehin Pohnpei. Rahnwet ni Ahdin, August 28, pahr en Kauno 2023, July paip 3.9. Ni kuloak 1, minit 17, ni sohrahn en rahnwet de likapw en pwong, ngalangal pahn point de piht point 7. Ni kuloak 8 minit 36 ni menseng en rahnwet, pil ehu ngalangal pahn piht 2, kupwurmahk wuhlal pahn piht 2.5, ni kuloak 2 minit 34 mwurin sawas en rahnwet. Oh pil ehu ngalangal pahn piht 1.4, ni kuloak 7 minit 25 ni soutik en rahnwet. Rahnwet pahn depwekin keteu ekei ansou, ekei wasa, oh ekei pak nansapwe. Uwen chance en keteu me kasikpa pahn mweredi rahnwet, patpato ni percent 50. Ilok en maslikin paina pahn ileilahki piht 2 de pil kak tikitik sang. Oh kisinieng nanpwungen paliair oh palimese pahn kehlailki Kupwurmahk ilok en maslikin paina pali nanpwungen paliepeng oh palimese pahn ileilahki piht 3 lel 5. Ni soutik en rahnwet pahn pil depwekin keteu ekei ansou, pil iangahki nansapwe. Chance en keteu pil patpato ni percent 50. Oh ilok en maslikin paina pahn ileilahki piht 2. Oh ilok me saldo paliair oh palimese, de nanpwungen paliair oh palimese pahn pil ileilahki piht 3 lel 5. Uwen laudlahn sosohng en karakar me alahldi aio, patpato ni degree 88. Oh uwen tikitikla en degree me alahldi, uwen sosohng en karakar me alahldi ni menseng rahnwet patpato ni degree 75. Uwen keteu me mweredier, awa 24 samwalahro, inches point 59. Oh uwen keteu me mweredier nan sounpwong en August leledo rahnwet, patpato ni inches 25.72. Ketipin pahn kihrla rahnwet kuloak 6 minit 43 daulih ni soutik en rahnwet, oh dakada kuloak 6 minit 21 ni menseng en lakapw. Maing ko, met audepen sapwellimatail iren mesen rahnwet me patohwan alahldi sangehr wasahn kasawih iren mesen nan wehin Pohnpei. Pil ehu audepen pakair en konehng sansal reken, kalohk wet wiaudahr ong koaros me wia towe mehlel de wiahier tohn usuhs mehlel en Kolonia Town, ahpw mehlel irail akan me inengieng oh en kapidolong arail tungoal ahd ong nan isuhslap en Kolonia Town ong nan sehr en mayor en Kolonia Town oh pwihn en kou kosonned. Usuhslap en Kolonia Town koasoandi ren wiawi ni Nopempe 14, pahr 2023. Oh petition pahn langadahr oh kakehr pwopwokda ni August 18, 2023, kuloak 8 ni menseng, ni ohpis en election chairman en Kolonia Town, ahpw pahn ritidi ni Septempe 8, 2023, kuloak 5 ni soutik. Petition kan me pahn pwandasang ni rahno kuloak me sansal sohte pahn alahda. Koaros me inengieng wia candidate ong sehr en mayor oh pwihn en kou kosonned kakehr patohwando ni ohpis en election chairman ni rahn oh kuloak me sansalehr pwehn kak pwukada petition, oh petition kan pahn isais waran mwohni tala 25. Kalahngan. Sign, Nixon Elden, Election Chairman, Kolonia Town Government. Maing ko, met audepen pwukat kan konehng sansalong kupwur akan. Peipeiohng kupwur akan sang elen Pohnpei V6AH Radio. Kuloak en station ansou kiset minit 7, sipilalahr kuloak 8. Kitail pahn ketin popouswei nan sounpwong program en kamwaite. If you educate a woman, you educate a nation. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Kamarainpen lih emen iei kamarainpen wehi. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy. hit your wife. Respect. This message is brought to you by IOM, UN Agency for Migration, and the US Embassy. Kin wauneki omw warohng, kaidehk komour. Mehn kapehse wet kaunopada sang IOM, UN Agency for Migration, oh US Embassy. Mehn kapehse wet riaudahr pwehn kapehsehiong tohn wehi unsek ahpw mehlel koaros me inengieng iang doadoahngki dipwisoun kapehse, me iei digital billboard me patohwan Social Security, Pohnpei Branch Office. Met pidada wie powi sais kan me koasoandier oh tepda doadoahk sang ni August 16 pahr 2023. Keieu, isepen mehn kapehse me patoh ni nting de text, patoh ni uwen tala 5 ong seken 1 lel seken 5, oh sent 50 ong seken 1 koaros me daulih seken 5. Keriau, isepen mehn kapehse me patoh ni kilel oh nting, image with text, patoh ni uwen tala 10 ong seken 1 lel seken 5, oh tala 1 ong seken 1 koaros me daulih seken 5. Kesiluh, isepen mehn kapehse me patoh ni animation oh video de kilel mwekid, patoh ni uwen tala 15 ong seken 1 lel seken 5, oh tala 2 ong seken 1 koaros me daulih seken 5. Kapahieu oh keimwseklahng, isepen campaign de election campaign post kan, patoh ni uwen tala 50 ong seken 1 lel seken 5, oh tala 20 ong seken 1 koaros me daulih seken 5. Koaros en ketin mwahngih de patohwan me pweipwei ong sais kan me sansalehr powe pahn kin wiawi Niehd lel Nialem sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 4 elep mwurin souwas. Ma mie iren kalelapak a komw ketin de patohwan eker V6AH ni delepwohn nempe 320-2296, de nan email address pohnpeiradio@gmail.com. Mehn kapehse me pidada V6H program kan. Pakair ong wehi pokon. V6H men patohwan kapehse ong tohn wehi program akan me kin patohda nan V6H nan awan broadcast kan nan rahn akan. Program akan nehne pasang nin duwe met. Keieu program en kapwaraso, iei program me kin langada V6H, tepda sang kuloak 6 nimenseng oh patohla lel kuloak 2 mwurin souwas. Keriau program en komwursou, iei program me kin pousehla program en palimenseng tepda sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 nipwong. Kesiluh iei program en soanamweidek, iei program en kamweid koasoandi ieu me kin patohwanda dedication request kan sang kuloak 7 ni soutik oh lel kuloak 9 nipwong kan. En sansalohng tohn wehi me request en koul kan kak alahldi sang ni telephone nempe 320-2296, de komw kak comment nan V6H recent live feed, de kadar nan inbox. Oh keimwseklahn program iei me adaneki Pwongen Rahn. Program wet iei me kin patohda mwurin AM radio RHDR, e kin tepda sang kuloak 10 nipwong oh lel kuloak 6 nimenseng, oh kin patohdahte nan live feed YouTube oh Facebook nan FM 89.7 oh nan TV channel 22. Nan prokram en pwongen rahn e kin pil patohwanda prokram akan me wiawiher sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 10 nipwong. Kalahngan en kupwur koaros, iei met koasoandi en sapwellimatail prokram akan me kin patopatohda nan V6AH. Kalahngan. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahrek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahrek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahrek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail, serepein keido kitail mahs, yeah. Ei serepein Sir. Serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Uwe serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Uwe serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Uwe serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Uwe serepein, keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ei serepein, uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs. pak ehu wia nan ehu. Ke sapeng ie kei ndahdohng ie, ei menlau kei weisang ie, sohte pak ehu wia nan ehu. Nan Facebook, ma ke sou pahn ese dohng ie, de pil change your mind. Ndahdohng ie dahme pahn wa. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kumwail ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, Radio V6AH, kuloak en station ansou kiset, minit 18 mwohn kuloak 10. Oh I pahn patohwan weliandi staff oh management en V6AH Radio, oh patohwan sakarkihda me ni kuloak 10 patohla kitail solahr pahn daur nan sapwellimatail program koasoandi kan, kitail pahn ketila ketin mwahngih pene audepen live broadcast de broadcast en liki, met me pahn pidada pouspen mihting tohrohr ke-29 en irail pwihn en kaukosonned akan en wehin Pohnpei. A en sansalong kupwur akan me sapwellimatail live nan YouTube channel pahn patohwan kakommoaldi, a ni ansou mwotomwot, a pahn pil ehu patohda de tapiada sang ni irail pwihn me pahn kaunop live wet pahn kaunopda oh link up de live up ong nan YouTube channel V6AH. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketida patohda iang mwahngih live broadcast wet nan AM radio kilohertz 1449, FM radio 88.3, V6AH live feed nan YouTube oh Facebook, oh cable TV channel 22. Kalahngan en kupwur koaros, oh kitail pahn pepeswei nan sapwellimatail program en kamwait oh pahsan mihting wet a pahn tepda. Kalahngan en kupwur koaros, kuloak en station ansou kiset, minit 17 mwohn kuloak 10.